Зэгуэрым нэху щыщынущ мы дуней, ди ӏуэхуи дэлъи зыхэмылъыжыну. Дэрыншэу зэӏуихынущ и пщэдей, зи нэхуи хупси къытлъымысыжынур. А пэжыр хуабжьу пэж къызэрыгуэкӏщ, арауи къыщӏэкӏынщ щӏытщыгъупщэжыр. Дызэрыгущӏу гъащӏэр идохьэкӏ, гъащӏэм и кӏэщӏагъыр дымыщӏэжу. Тынш дыдэу къыщӏэкӏынукъым дунейм сыт щыгъуи зэнэзэпсэу утетыныр. Атӏэми сэ къэсщӏэну мыр сыхуейт: нэхъ тыншу пӏэрэ мащэ зэхуэптӏыныр? Цӏыху цӏыкӏур къалъху, мэпсэу, жьы мэхъу, мэлӏэжыр. Жэуап зимыӏэ упщӏэхэр.